Чӑвашкино патшалӑх студийӗ ҫӗнӗ фильм хатӗрлесе ҫитернӗ. «Люди легенды» ярӑмри картинӑна Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи партипе патшалӑх ӗҫченӗн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне халалланӑ. Чӑвашкино йӗркеленсе кайсанах хӑй умне тӗллев лартнӑ. Республикӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗсем ҫинчен документлӑ фильмсем ӳкерме пуҫламалла. Пилӗк ҫул хушшинче 90 ытла портрет хатӗрлеме пултарнӑ кунти кинематографистсем. Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе Чӑваш Енрен тухнӑ мухтавлӑ ҫынсен ҫулталӑкӗ пулнӑран ҫак фильмсене куракан патне ҫитерни питех те вырӑнлӑ. Ҫеҫпӗл Мишши те, Василий Иванович Чапаев та, Андриан Николаев та, Айдак та, Иосиф Дмитриев та, Волков та, Бичурин та нумай пӗтӗмпех каласа перемесен мӗнпур ӗнтӗ ҫӗре яхӑн кино ӳкернӗ эпир. Вот ҫавсем хушшинче ман шутпа чи юратнӑ фильмсенчен ветерансем ӑна юратса пӑхаҫҫӗ, пӑхӗҫ те. Тата ҫамрӑксене валли эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, мӗнле ӗҫленӗ хресченсем, мӗнле ӗҫленӗ рабочисем, мӗнле пирӗн вӑрҫӑра, а вот мӗнле ӗҫленӗ пирӗн ертӳҫӗсем. Вот Илья Павлович Прокопьев ҫинчен кӑтартрӑмӑр эпир фильм, Александр Петрович Петров ҫинчен, халь акӑ Семен Матвеевич Ислюков ҫинчен пулать. «Люди-легенды» Семен Ислюков фильма хаклама ӳкерӗве хутшӑннӑ паллӑ ҫынсем килнӗ. Вӗсем пурте хӑй вӑхӑтӗнче чылай ҫул Чӑваш АССРӗн Аслӑ Канашӗн ертӳҫипе юнашар ӗҫленӗ е унпа ҫывӑх пулнӑ. Архиври видеокадрсемпе туллин усӑ курни Семен Ислюковӑн республика аталанӑвӗнчи пӗлтерӗшне тарӑнрах ӑнланма май парать. Интервьюсене Олег Цыпленков ӳкернӗ. Сценари авторӗпе режиссерӗ Елена Алексеева. Ку кинора ӗнтӗ эпир Семен Матвеевич ӗҫне кӑтартас терӗмӗр. Вӗсен шутӗнчен те Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар мӗнлерех аталанса ҫӗнелсе пынӑ пирки те сӑмах пырать. Мӗншӗн тесессӗн Семен Матвеевич тата унӑн вӑл вӗрентсе хӑварнӑ ҫынсем ӗҫленӗ вӑхӑтра Шупашкарта пирӗн промышленность вӑйланса аталанса пынӑ. Семен Ислюков Тутарстанри Теччӗ районӗнче 1915-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Хусанти юридици институтӗнче, партин аслӑ шкулӗнче, обществӑлла наукӑсен академийӗнче вӗреннӗ. Ӑслӑлӑх кандидачӗ ӗҫри ӳсӗм пусмипе хӑпарса республикӑн Министрсен Канашӗн ертӳҫине, КПСС обкомӗн пӗрремӗш секретарьне, унтан Аслӑ Канаш президиумӗн председательне ҫитнӗ. Ӑна пурте пултаруллӑ йӗркелӳҫӗччӗ, ҫутӑ ӑс-тӑнлӑ, кӑмӑллӑ ҫынччӗ тесе аса илеҫҫӗ. Нихӑҫан та ҫынна вӑрҫнине астумастӑп никама та. Хакланӑ только. Семен Матвеевич ҫак яваплӑ вырӑнта 17 ҫул ӗҫленӗ тапхӑрта пирӗн республика экономикӑпа культура, ӑслӑлӑхпа искусство енчен нихҫанхинчен ытла ҫӗкленсе кайнӑ. Темиҫе заводпа фабрика хута кайнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, Шупашкар ГЭСӗ, трактор завочӗ, чылай музейпа библиотека, филармони, патшалӑх театрӗсем ҫав ҫулсенче уҫӑлнӑ. Тума пуҫларӗҫ ҫак чӑваш театрне. Ун чухне Хрущев пленумра тухса калать. Шутлӑр-ха, тет, Шупашкарта, тет, колоннӑсемпе театр тӑваҫҫӗ. Кирлӗ-и вӑл театр колоннӑсемпе, тет. А ун чухне ҫавӑн пек саккун пурччӗ. Если колоннисем 3 метр хӑпартнӑ пулсан, ӑна малалла тӑвас пулать. Если 2 метр ҫурӑ пулсан, все ӑна пӑсса пӑрахаҫ те колонна кирлӗ мар. Вара Семен Матвеевич каҫпа шӑнкӑртаттарать Шупашкара пленум хыҫҫӑн. Калать, тархасшӑн пуҫтарнӑ ҫӗрӗпе колоннӑна 3 метр тӑвӑр. Пӗтӗм ветерансем пурте калаҫҫӗ, Семен Матвеевич Ислюковран пуҫланӑ тес. Хула ҫакӑн пек ӳссе кайни. Республика ертӳҫисем хӑҫан чееленсе, хӑҫан ытлашши шавламасӑр, хӑҫан кӑш улталаса та хӑйсене ӗҫрен кӑларассине хӑрамасӑр Шупашкар хулине ҫак кӗске вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ аталантарса ячӗҫ. Тата ҫакӑн пек ыйту та параттӑмччӗ вӗсемпе тӗл пулнӑ чухне те. Вот Чӑваш Республикине кам кӑна ертсе пыман, ҫавсен шутӗнче сирӗн хушпа кама Шупашкарта палӑк лартмалла? Ним иккӗленмесӗр пурте чӑн малтан Ислюкова лартмалла. «Люди легенды» Семен Ислюков фильма Чӑвашкино республикӑри вӗренӳ ҫурчӗсенче кӑтартас тӗллевлӗ. Хыпарсене киностуди сайтӗнче вуласа пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Артур Галкин.